Oh, jeulaih beda bang Aceh ngon Papua. Lôn trép that di Papua, tapeugah beda meunoe. Untuk meucok keu meurdehka Papua, seunjata hana seubeurapa, meunyoe seunjata le bansa Aceh bang. Meunyoe Papua cuma seukeutar pusu panah, budé pileue, budé rakitan, tapi tanyoe hana, leungkap seunjata, cukôp jai seunjata. Tapi uroe nyoe hana lé, hana lé untuk muprang. Nyan beda peundirian. Bahkan awak Papua nyoe sapeue pakat awaknyan. Ibarat ureuëng Papua nyoe lagée saboh ma saboh yah, ban saboh propinsi awaknyan rambot keureting sapeue pakat. Peujuangan awaknyan meunyoe gohlom meurdehka hai piôh, hana peutajak sogok. Beda uroe nyoe prang Aceh ngon prang Papua, bèk na peusaban, bah ilôn trép that Papua. Jadi uroe nyoe prang ureuëng tanyoe ureuëng Aceh ka beuhe sabe keudroe-droe nyoe awak Papua hana bang. Meunyoe prang ureuëng tanyoe uroe nyoe teungoh tamuprang na tim dari Jakarta jak sah peugah sagai bak panglima meusaji hai. Ikah ka piôh keudeh bèk lé ka muprang, kubi keumeuwahan keu kah, kupeumeurdehka kah mantong kiban. Jeuet. Nyan langsong tanggôk. Sabab jinoe até masyarakat tanyoe até peujuang hana tatu'oh. Na peujuang keu pruet droe, na peujuang keu bansa beda. Jinoe neukalon geujolak di Papua nyan hai piôh awaknyan. Bèk neupike droe saban. Hana peutajak sogok Papua, meuseu na tim dari Jakarta jak sogok meusaji keudeh panglima Papua, meusaji nan teu'oh ikheun. "Eh, anjing babi, kau angkat kaki sapu tanah, sapu tanah kau rambut lurus pergi, jangan kau tipu-tipu lagi rasa sapu masyarakat. Sapu tanah ini banyak sekali emas, sapu tanah ini kaya, sapu ya tanah ini punya masyarakat semua kau rampas. Anjing babi, kau pergi dari sini. Kami tetap merdeka. Kami tidak mau lagi bergabung dengan Indonesia. Indonesia semua tipu-tipu, pembohong, anjing babi kau. Jangan tipu-tipu lagi. Kami tetap ingin merdeka. Apapun yang terjadi sampai titik darah penghabisan, kami tetap ingin merdeka." Nyan kan beda awaknyan.